taˍ ve awˬ lawn awˬ meh teˇ hpaˍ leh ngaˬ te chehˇ ve kanˉ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo mvuhˇmiˬ hpawˇ leh Hkriꞈ yaˇ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ lawn. Today I would like to share with you two different things. First, I would like to share that what I doing, where I from, and I want to let you know about my story. Nyiˇ taw teˇ taw k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ haw cawˇ leh awˬ g'aˇ htehꞈ daꞈ ve. Second, I would like to share with the brothers and sisters about scripture. Ngaˬ ve awˬ meh Peˍtruˆ meh yoˬ. My name is Peter. Laˇ huˍ chaw ceh. I am Lahu. 49 hk'awꞈ gaˬ ve. I'm 49 years old. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ. I have one wife and one daughter. Oˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ paw jaw ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ leh. I have one son, but he left us. Chi teˇ pawˆ ngaˬ chaw Aˍmeˍriˆkaꞈ gaˬ la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Because God's grace, so I come to the America. Chaw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ lehˬ G'uiˬsha bon naꞈ shiˉ naꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. When I come here, I saw that this country is a God blessing. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve. In the Bible say that the people that depend on God is a blessing. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ bon g'a shiˉ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ mawˬ ve. Our Christian people, whoever depend on God, is a great blessing. Mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ mvuhˇmiˬ chi ve gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, kehˬ ve daꞈ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. This country is beautiful and nice, clean, and everything look good. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ oˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ awˬ shiˍ ve awˬ lawn mawˇ ve hk'aw mawˬ leh, oˇ ve oˇ tcuhˍ pehꞈ piˇ-e k'oˆ leh le, ka ke le veuˬ leh iˉ mvuhˇ htaꞈ chehˇ leh bawˇ daꞈ ve teˇ mawˬ ve. When I was in China, when I see the movie, I saw the cowboy movie, you know, have a hat and have a gun and shoot the other people. Yaꞈ hk'aˇ chaw gaˬ ve htaꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ. When I here, I didn't see cowboy. Gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve chaw kaꞈ chaw chawˇ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, deuˇ saiˆ kehˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ nyi maˇ. A shu yaˇ mvuhˇmiˬ lo k'o, tawˇ yaw tawˇ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve le, yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'o mvuhˇmiˬ hk'aw. Over the Asian, when we talk, we talk loud, you know, but in here it's like peace, quiet. When we talk, you know, talk like impolite. Chi teˇ pawˆ ngaˬ choˬ kaꞈ gaˬ la htaˇ teˇ suh teˇ maˬ suh tehꞈ gaˬ ve, teˇ daꞈ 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 ve awˬ hkawˇ bvuhˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. When I here, I didn't see people fighting or, you know, ugly like that. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chehˇ ve leh G'uiˬsha maˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh maˇ yonˍ ve mvuhˇmiˬ peu daꞈ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. So I see the country that depend on God or God blessing is different. God, the country that is not depend on God is totally different. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lehˬ, 1300 laˬ cawˬ ve yoˬ, chaw yaˇ 1300 laˬ. 130 million, billion, 1.3 billion. 1.3 billion. Chaw yaˇ 56 ceuˬ. 56 people, minority group. Minority group. 32 maˬ suhˉ awˬ hk'aw cawˬ city, state le. 32 maˬ state, 32 maˬ. 32 state or province. Hkriꞈ yaˇ law k'o, chi teˇ hkui 600 laˬ cawˬ ve, 600. 600 laˬ. 600 million. Liꞈ hpu cawˇ ve 27 maˬ. 27 Bible college. Oˇ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ le. In the country. Caˇ g'a leh a hpeu htaꞈ maˇ shawˍ sheˍ, oˇ ve kaꞈ shawˍ leh maˇ daˇ. Ngaˬ chehˇ taˍ ve awˬ to law k'o, Yunnan, Yunnan teˇ maˬ state. I am from Yunnan province. Awˇ heˆ meuˍ hpaˆ chaw yaˇ cawˬ ve. 400,000 hk'e cawˬ ve. 4 million, sorry, 4 million people. 4 million people. Hkriꞈ yaˇ law k'o, hiˉ shehˆ. In the Yunnan, about 800,000 Christian people in living in Yunnan. Chaw ceuˬ 26 ceuˬ. 27 people group living in Yunnan. 26, I'm sorry. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o, 500. Our Lahu people is about 500 Hkriꞈ yaˇ law k'o, awˇ maˬ thousand people. Christian, about 40,000 is a Christian, become a Christian in Lahu people. Laˇ huˍ aꞈ kehˉ maˇ ve lehˬ, laˇ cha a hpeuꞈ teˇ maˬ cawˬ ve, 20 hpaˍ cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ te. The Lanshan city is the largest of Lahu people living there. Ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ ve ca vaꞈ chehˇ leh, oˇ kaˬ lo hiˉ meunˍ cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ. In the mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ is about 80,000 Lahu people. Shiˍ shawˍ paˇ naˍ lo hkawꞈ meunˍ, Laˇ huˍ shi ngaˇ meunˍ cawˬ ve. Shiˍ shawˍ paˇ naˍ have 60,000 Lahu people. Chi teˇ pawˆ ngaˬ gaˬ la htaˇ chaw nyi ma maˇ-oˬ ve Laˇ huˍ shi, shiˍ shawˍ paˇ naˍ leh lawˇ mvuhˇ miˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ shiˍ shawˍ paˇ naˍ chehˇ leh lawˇ mvuhˇ miˬ k'ai, lawˇ mvuhˇ miˬ te leh htaiˇ miˬ te leh chaw laˬ ve law. Most of the Lahu people is living in Sisonpana and then move to Laos or move to Burma and come to the United States. Hk'e te leh hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ law k'o, nawˬ teˇ taw chehˇ leh, Hon Hawˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ kaꞈ cawˬ lo, oˇ kaꞈ kaꞈ Laˇ huˍ shi chehˇ. The name of Hon Hawˬ is the, have the some Lahu people living there. Oˇ kaꞈ teˇ meunˍ hpaˆ chehˇ law. About 10,000 people live there, Lahu people. Teˇ pawˆ nyi hui chaw ve Laˇ huˍ viˉ nyi hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ shi chehˇ kuiˬ lo kaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. If next time, if our people go visit in China, I would like to take you to where the Lahu people live. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ te chehˇ ve kaˇ-oˬ, mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ chi teˇ maˬ ca vaꞈ hk'aw, oˇ ve, Yunnan hk'aw nyi laˇ teˇ g'aˇ, Yunnan nyi laˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ-oˬ, awˬ lawn teˇ g'aˇ te ve yoˬ. I'm the vice president of the Yunnan Province Christian group. He's the vice president for the Christian people. Awˬ liꞈ chi awˬ lawn k'o, nyi maˇ yeˬ na ve awˬ ta te leh teˇ g'aˇ paˇ ve. But he's like one of representative to Beijing. Each year he have to go to the Beijing to report. Ngaˬ chehˇ kuiˬ lo teˇ hk'awꞈ ve liꞈ hpu henˇ ve shehˆ yanˇ te chehˇ ve. Over there, we do the Bible study three times a year. Ha pa shehˆ maˍ ve yanˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve. 3 months for youth study. Saˍ laˍ leh bon kawˇ teˇ hpaˍ ceuˉ cawˬ saˍ laˍ henˇ ve 10 nyi. Pastor and deacon is 10 days training. Yaˇ miˇ awˬ moˍ henˇ ve kaꞈ te. And then women's group, WB. Hk'e teˇ maˬ law k'o, liꞈ hpehˇ ve k'o, a cuˉ yaꞈ kehˬ kehˬ leh liꞈ henˇ ve, liꞈ hpehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ ceˇ ve awˬ yanˇ hk'aw cawˇ leh teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ suhˍ ha pa teˇ pawˆ leh, teˇ ha pa htaˇ teˇ pawˆ oˇ ve bon yehˬ loˍ shiˍ ve laˇ leh yaˇ nehˬ oˇ ve hk'aw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve. When the summertime or when the school close in January and June, have the Bible vacation for student. Awˬ lawn k'o, community school ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ hk'aw G'uiˬsha maˇ cawˬ ve awˬ lawn leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve htaꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh maˍ ve. Because over there they teaching that no God in this world, you know, nobody created God. So we have to have a training Bible camp for the school students. Hk'e te leh, nyi hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi law k'o, oˇ ve G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ shiˍ tuˬ ve awˬ pon jehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw g'uiˬ law sha law k'awꞈ maˍ piˇ ve. So we teaching the Lahu youth people about God, about God created, so that way they can know the true God. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui 1890 hk'awꞈ cawˬ pawˆ taˍ laˬ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yawˇ yuˬ miˉ hpaw taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ. 1990, Chinese government opened the door for our Christian people. Yawˇ oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ moˍ ngaˇ moˍ te ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Caˍ puˉ awˬ moˍ, a leh Muslim awˬ moˍ, Buddha awˬ moˍ, taˍ oˇ ceuˬ k'oˆ ve chi ngaˇ moˍ hk'aw, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw haꞈ shaˉ k'oˆ leh chi ngaˇ ceuˬ hk'aw yonˍ ve hk'aw yawˇ In China, there were five different group of religion.